Barney. Oy, let's go. What are you doing? People walk. Ala, ang nahanap mo sa daan? Ha? Let's go. Bye-bye. Tamad maglakad. Oh, let's go. It's hot, Barney. Ayaw niya rin. Gusto din akong mauna. Dali na. Punta kami dun sa field. Come on. Barney. Let's go, Barney. Hurry up. Ayaw yung maglakad. Why you don't want to walk? Let's go. You need to exercise, Barney. Mainit na kaya? Alam mo bang oras? Alas 10 na? Ng umaga? Mainit na? Dali na. Go. Go, let's go. Let's go. Mali bang paglagay ko ng harness? Diba tama naman? Dali na, dali na. Hoy, ayaw mo maglakad. Bakit? Ha, dali na, dali. Bye-bye. Bye, Barney. Tara, tanghaling tapat na, oy. Barney, confused ka naman sa mga dumadaan. Dito tayo sa gitna ng grass na daan. Hala, lingon ka pa ng lingon dyan. Go, go, go. The people there, oh. Go. Because no dogs already. All dog is gone. Late ka na eh. Late ka na bumaba sa lungga mo. Dali na, dali. Go. Go, Barney. Go, Barney. Let's go. Go. Just walk. Ano? Bilisan mo. Mainit. Go, let's go, Barney boy. Go. Go, let's go. Bye-bye. Go. Confused siya sa mahaba niyang tali eh. Go. I know we have voice of the kids because we have school behind. Go, let's go. Okay. Ayan na, puro na lang grass. Kasi nawawala ka eh. Ayan guys, oh. Ito yung lalakaran namin everyday. Ayaw mo ba sa grass? Okay, punta tayo dun sa dapat mong daanan. Go. Go. This way. Oh, let's go. Okay. Okay, let's go na. Lakad lang. Mainit na kayo, Barney.
Kaya kailangan natin maglakad ng mabilis. Kasi may init na. Okay, go. Go first. Go, Barney, go. Go. Go, Barney, go. Nabilisan mo. Kay super init na. Yung dila mo, hindi ka pa nga nakalakad ng matagal eh. Laylay na yung dila mo. Nga no? Ay Barney, bilisan mo. Magpupo ka ba? Go. Nakpo po, iinit na. Ayun, may aso dun sa dulo. Husky naman yun. Ay, dalawang husky yata. Let's go na! Go. Sana ma-play mo yung dalawang husky na yun, oh. Hindi ko alam kung... Pero mababait naman yata yun sila. Di ba na-meet mo na yan before, Barney? Whew. Super init. We have 2 husky there. Come on. Akala ko husky, hindi pala. Magkamukha lang ng husky. Diba? May dalawang husky yung dati dito naglalakad eh. Mabait yun eh. I know, Barney. Oh. Ayan o. Tumatakbo sila. Ayan yung dala. Ewan ko anong lahi yun ng aso. Hindi ko ganong pamilyar. Come on, let's go. Gusto niya mag-hi doon, no? Ngayon, isang aso doon. Barney, let's go. Barney, come on. Come on, let's go. Ito, uncle, oh. Saan ka pupunta na naman? Ay, nako. Dali na, oy. Ayan ang field dito sa amin, guys. Malawak to eh. Ayan, oh. Ito naman yung aso ko. Natamag maglakad. Nainitan din guro. Gaya ng auntie. O, diba? Okay, let's go. Okay, let's go. Confused ka sa ano mo, ano? O, lakad. Liit mo kasi. Ang liit ni Barney. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Dito tayo. Dali. Diyan. Go straight. Go. Go, Barney, go. Ay, ko. Mainit. Mag-11 na, Barney. Oh, tagal natin dito, oh. Marami ka kasing istasyon, eh. O, go. Lakad. Ano na naman nakita mo? Go. Huwag kang mamumulot ng pagkain sa daan. Dali na. Oy, dali na. Go. Ay. Go. Come on, go. Go.
Go, Barney, go. Ewan ko sa'yo, ah. Dali, dali, kay mainit na. Go. Go, Barney. May 3 minutes pa. Ang sexy mo maglakad, ano? Hindi ka naman babae, lalaki ka, di ba? Huwag ka magpa-sexy. Sana yung aso na yung isa. Ayun na siya. Go. Ay, Barney. Init. Go with friend. Go. Go with the new friend, Barney. Go. Let's go. Go. Go first. Go first, Barney. Go. Yeah. Go. Husky poodle pala siya, guys. Ayun. Takot si Barney lumapit eh. Let's go, Barney. Ayaw mo makihilapit sa kanya eh. Madali na. Lakad ka na lang, ayaw mo lumapit eh. Mabait naman yun eh. Girl kaya yun, Barney. Cowboy. Buti hindi ka tumahol, ano? Takot ka? Kasi malaki siya. Husky poodle para yun, Barney. Kaya sabi ko para siyang husky. May mix pala siyang poodle. Poodle. Tama ba? Okay. Yan, alam mong pauwi na tayo. Saan ka naman dadaan? Tama na ihi ka ba? Umihi yata siya. Ay. Go, go, go. Nauwi na tayo. Kaya pauwi na kami, guys. Super init. Uwian na, Barney. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you, guys.